Tore on olla soojas toas ja nüüd lähemegi 10-15 minuti kaugusele Tallinna kesklinnast vaatama, kuidas kerkivad kodud neile, kes jõuluks sisse kolida tahavad. Fookusesse sättisime aga sooja ja soojustuse, aga ka sellega haakuva teema helipidavuse. Parajasti käib hoogne töö soojustuse paigaldusega, miks just puistevill? Tegemist on siis ridaelamuga, millel on katuslagi vaja soojustada. Kuna tegemist on suhtkoht raskesti ligi pääseva objektiga, siis tavavilla ei ole võimalik üles paigaldada. Kuna fermid on hästi tihedalt ja ruumi ei ole, sellepärast on otsustatud siia paigaldada puistevill. Võrreldes tavavillaga see ei ole ainuke põhjus, miks puistevilla eelistada. Tavavilla paigaldades sellisesse konstruktsiooni tekivad tihtilugu villapraod ja sealt tekivad külmasillad ja see soojustus ei ole efektiivne. Et antud juhul puistevill siis tagab tervikliku soojustuse terve kogu pööningu vastus. Kui me võtame ette hinnateema, kindlasti mõtlevad praegu paljud mehed, et ma parem toon ehk oma autoga villa poest kohale, saavutan ehk olulise säästu. Selline suur ja võimas auto ei saa ju tegelikult odav olla kohale kutsumiseks. Kui te lähete ise poodi, ostate plaatvilla, kui teil on tegemist lisasoojustust vaja majaga, siis tihti ei ole seal sarika samm selline, et te saaksite seda plaatvilla korrektselt panna. Pluss te peate ise kohale tooma, lõikuma teda, seal on ajafaktor on väga suur ja kui võtta veel töömees, siis töömees tahab ka raha saada ja siis tegelikult ei tule ta suugi mitte odavam, vaid hoopis kallim. Puistevilla eelis on see, et meie kodulehelt leiate te meie andmed, helistate meile, tuleme kohale, vaatame objekti üle, hindame olukorra ära ja siis teeme edasi hinnapakkumise ja tegelikult ongi kogu see tellimine ja kohale tulek on üks telefonikõne ja protsessi algusest lõpuni võtab aega see asi kõik 2-3 päeva. Võtate, helistate, meie spetsialistid tulevad, vaatavad asju üle ja volitatud paigaldajad, ma usun, et me leiame kõigile sobiva lahenduse. Puistevilla eelistest veel nii palju, et on võrreldes plaatvillaga. Puistevilla eelis on ikkagi see, et on mõeldudki paigalduse poole pealt eriti raskesti ligipääsevatesse kohtadesse. Kui on tegemist hoonega, kus on pööningu kõrgus on 40 cm, siis meie mees roomab sinna sisse ja laseb selle sealt täis. Kui paks see kiht olema peab? Üldreeglina paigaldatakse 30-40 cm. Antud hoonel, mida me siin täna teeme, on kihi paksus 45 cm ja paigaldatakse seda alati 5% rohkem, kuna ta kergelt vajub ja paigaldaja hinna sisse läheb, et seda raha ei küsita lisaks. Et paigaldaja peab enda tööle andma 2 aasta garantii, et 2 aasta pärast tuleks see kiht ka täpselt seesama, mis talt telliti. No 2 aastat meid kindlasti ei rahulda. Kuidas selle materjali ökoloogilise jalajäljega lood on? Kindlasti, sest maju ehitatakse 30-50 aastaks. Antud valdkonnas on minul kogemust 15 aastat. Selle aja jooksul ülepuistamisi on olnud paar korda ja see on ka tänu sellele, et kas on tallutud vill ära või on seal käinud kassid. Üldreeglina puistevillaga ei saa olla probleeme, kui on ta paigaldatud korrektselt volitatud paigaldaja poolt. Puistevilla on ka võimalik paigaldada lisaks horisontaalpindadele ka vertikaalpindadele. Tihtilugu on, kus on vertikaalpinnad, kaldkatused on vana saepuru on ära vajunud vanadel majadel, täied soojustuseks ka veel puistevilla panna. Tegemist on ka siis ilmselgelt raskest ligipääsevate kohaga, kuhu muu materjaliga ei pääse üldse ligi. Tehakse kas siis seina sisse auk või ülevalt pööningult lähenetakse, surutakse see vill sinna sisse lihtsalt. Tegemist on taaskasutatud materjaliga, tegemist on mineraalvillaga, mida ju tegelikult valmistatakse klaasist. Klaas kogutakse siis pudelide näol kokku, purustatakse, sulatatakse ja siis sellest tehakse see vill. Puistevill on 2 erinevat tüüpi. On olemas KV041, mis on kollast värvivill ja Isoveril on päris uus toode, on Isover Insulsafe. KV041 kollane vill tegelikult tehakse tehases villajääkidest. Juba tehases ei jää tootmisjääke, ta on valmistatud tootmisjääkidest. Isover Insulsafe valmistatakse spetsiaalselt liinil. Seal ei teki ka jäätmeid, kõik mis valmistatakse, kõik läheb kotti ja pärast seda masinasse ja pööningule. Kui tavainimene ostab plaatvilla endale, siis alati ehitusel tekivad villajäägid, siis tihtilugu inimene mõtleb, mis ta selle villajäägiga teeb. Ta peab seda utiliseerima, puistevillaga sellist probleemi ei ole. Tuleb auto kohale, ta puistab seda nii palju pööningule kui vaja on ja teil ei teki mitte mingisugust sodi ega jääke. Suhtkoht mugav viis tegelikult maja lisasoojustamiseks või siis täis uue maja soojustamiseks. Kuidas ta niiskuse ja tuleohutuse seisukohalt on? Isover puistevillal on tulekindlus A1. Tegemist on mitte põleva materjaliga. Tuld ta ei karda. Teine küsimus, mida alati küsitakse, on, kuidas ta niiskusesse suhtub. Kuna tegemist on mineraalvillaga, siis tema niiskus imavusprotsent on 5%. Nad on suhtkoht kohevalt paigaldatud ja näiteks kui teil katuses on leke, sinna mingisugune vesi satub, siis üldreeglina ta kuivab ise välja. Juhul, kui on muidugi suurem leke, et siis tuleks ikkagi kutsuda kohale meid. Me vaatame asju üle, eemaldame vana villa ja vajadusel paneme uue. Üldreeglina ta niiskus imavus on niivõrd väike, et ta ei sõltu õhuniiskusest. Siin käib hoogne siseseinte ehitus.
Kas olete kunagi mõelnud, mis nõuded teil tegelikult siseseinale on, enne kui värvitooni ja tapeedi valimise juurde jõuda? Näiteks seinte helipidavus? Antud maja siseseinad on meil siis ehitatud Küproki kipskartongplaatidest ja Küproki metallprofiilkarkassidest. Erinevus nüüd on täna turul loomulikult see, et pakutakse tavalisi kipsplaate erinevatelt tootjatelt, siis niinimetatud tavalisi karkasse, mis on samuti erinevatelt tootjatelt, pannakse need kokku objekti peal, aga siin hakkavadki juba probleemid. Tihti on need probleemid siis saanud alguse sellest, et inimene täpselt ei tea, mida ta tahab ja milleks tal üldse vaja on seda asja. Need tagamaad on tal endal selgeks mõtlemata. Hästi lihtne, jah, ma tahan siseseina, aga mis edasi? Mis eesmärki see sisesein siis nii-öelda andma või tegema peaks meil? Et kas ta peab kaitsma meil siis tule vastu, peab ta kaitsma meil heli vastu. Ja siit tulenevalt on ka siis erinevad lahendid ja neid lahendeid süsteemselt käitledes ja käsitledes saavutatakse ka siis tulemused, mis on olulised. Ei saa teha lihtsaid järeldusi, et võttes kõige odavamad kipsplaadid, võttes kõige odavamad metallprofiilid ja sinna sisse kõige odavam mineraalvill, et me saavutame siis tulemi, mis on meil projektijärgselt nõutud või mida me taotleme. Nimetatud tulemid on saavutatavad ainult ja ainult süsteemsete lahendite kasutamise korral, kus on järgitud siis tootjate poolsed paigaldusjuhendeid, materjalide käsitlemist. Ilma selleta ei tule tulemit. Süsteemne tähendab siis seda, et on kasutatud Küproki metallprofiile, ehk siis seinakarkassi elemente, ja on kasutatud Küproki nimelist kipskartongplaati. Sinna sisse on siis paigaldatud omakorda isover mineraalvill, mis siis tagab näiteks kas parima helipidavuse või vajaliku tulepüsivuse. Kui nüüd ehituskvaliteedist rääkida, kuulsin, et olid sunnitud olnud ühe Nirumaa materjaliga vaheseina ehitama möödunud nädalal. Miks sa ikkagi seda Küproki süsteemi soovitad eelistada? Rahaline kokkuhoid tuleb tavaliselt esimesena päevakorral meil siis, kui me hakkame materjali endale soetama. Võrreldakse materjalide maksumust ja tehakse esimene järeldus. Kahjuks ja tihti on see esimene järeldus väär. Selle materjali kokkuhoiu pealt saavutatakse esmane kokkuhoid tõesti ainult soetamisel, pärast jõudes paigaldamise etapini, siis hakkavad ilmnema, et see materjal ei ole päris see, mida me nagu lootsime. Kas ta on siis liiga libe, kui me räägime karkassist, ei püsi teda koos, kui me tahame teda panna mingite kindlate sammudega, näiteks siis karkassi renni vahele postid, kukuvad laiali, pärast kipskartongi sinna peale paigaldades, kipskartong on libe, läheb nihkesse ja kõige suuremad probleemid võivad ilmneda siis, kui me teeme kruvikinnitusi. Ehk siis see kruvi ei taha sinna karkassi sisse minna, hakkab kipskartongis ringi käima ja nii-öelda süvistab endale väga suure augu. Ja tegelikkuses see kipskartongi kinnitus jääb nõrgaks selle koha pealt. Küproki karkassil on siis antud nii-öelda probleemide vältimiseks antud kofreeritud pind, mis siis tagab selle, et metallkarkass on jäigem, tema heli neelavus või heli summutamise omadused on paremad, kui me räägime helipidavusest, siis see kofreeritud pind omakorda siis tagab selle, et karkassi renn ja karkassi post püsivad omavahel ilusti koos. Nad ei hakka liikuma, kipskartongi peale paigaldades ei lähe ka kipskartong peal liikuma. Ja kõige olulisem kruvikinnituse koha pealt, see kruvi tagab nii-öelda kinnituse alati selle kofreeritud pinna neelu põhja, ehk siis kinnitus jääb alati tugev, kruvi ei käi ringi karkassi peal ja ei uurista kipsplaadile seda suurt auku. Kokkuvõttes me saame mehaaniliselt oluliselt tugevama ja vastupidavama kipskartongist vaheseina. Helipidavusega nüüd on selline lugu, et seal peab vaatama täpselt, millist parameetrit me jälgima hakkame. Kui suur on see number, mida me tahame saavutada helipidavuse suhtes. Kindlasti, mis on vajalik, on paigaldada kipskartongi rennide alla kihendid. Silmas peab pidama ka seda, et kipskartong ei tohi puudutada ei vastu põrandat ega lage. Ehk sinna peab jääma õhkvahe sisse, vastavalt paigaldusjuhisele, et ei tekiks seal helisildasi. Et me lõikame ära juba eos helisillad, mis tegelikkuses ongi siis need probleemi allikad meil. Kui karkass on paigaldatud, siis paigaldatakse sinna sisse isover mineraalvill, näiteks KL-Aku nimeline toode vastavalt karkassi nimipaksusele ja seejärel siis juba kipskartongplaat. Valikuid võib nüüd teha standardplaadiga või siis kasutame
kõvemat plaati nimega erikõva kipsplaat või siis nende sümbioosi, kasutades mõlemat plaati korraga. Saint-Gobain ehitustooted AS-il on täna tõesti olemas vastav lahend, et saavutada siis vahelagedes helipidavus. Et see hõlmab siis nii Isoveri mineraalvillatooteid ja Küproki, karkassi ja kipskartongi tooteid. Ja nende koos kasutamisel ja õigetes järjekordades on võimalik saavutada vägagi head helipidavuse näitajad. Just eriti sammu müra osas, mis tihti on meil probleemiks kortermajades. Kindlasti helipidavust, mis meil täna vähendavad, kui me räägime nüüd vaheseintest, on avatäited ehk siis uksed, aknad. Et me saavutame küll seinale hea helipidavusnäitaja, paneme ette kehva ukse või jätame ta üldse paigaldamata, oluliselt halveneb meie ruumi helipidavus. Ehk kõik see heli ja müra, mille eest me ennast kaitseme või tahame kaitsta kaaskodanikke, levib ikkagi edasi. Kokkuvõtteks võib siis öelda, et ennem kui me asume mingit materjali endale soetama, teha selgeks, mis millega käib, vaadata siis erinevate tarnijate kodulehti, isover.ee või siis küprok.ee ja sealt leida endale vastav lahend. Me oleme Tallinna südalinnast 10-15 minuti autosõidu kaugusel Peetri külas, kus on kerkimas valmimas jõuluks koju projekt. Need majad näevad keskmisest kõvasti elegantsemad välja. Kuidas need sündinud on ja kellele on nad planeeritud? Me oleme ehitanud need majad eelkõige peredele, kes on otsimas endale uut kodu ja siis plaaniga vahetada välja olemasolev korter veidi avarama pinna vastu ja mitte ainult avarama pinna vastu, vaid ka oluliselt säästlikuma, avarama, mugavama eluaseme vastu ja seda ka võib-olla senisest paremas keskkonnas ja asukohas. Me oleme kasutanud majade ehitamisel parimaid, moodsamaid, tänapäevaseid teadmisi tehasiliselt valmistatud majade ehitamisel, mis tähendab siis seda, et tehas valmistatud seinapaneelid on soojapidavad, on tihedad, nad on valmistatud kontrollitud tehasilises keskkonnas ja ka paigaldatud meie enda töötajate poolt, mis on taganud siis võimalikult lühikese valmimisaja, minimeerides sellega võimalikke ilmastikuriske või kahjusid. Praegusel aastaajal mõtlevad kõik eriti tõsiselt sooja ja säästu peale. Kuidas sellega siin lood on? Saan aru, et käib suur ja süsteemne soojustuse paigaldamine nendesse osadesse veel, mida majatehases ei tehtud. Seintes kasutame siis Isoveri mineraalvilla. Kokku on siin soojustuse paksust 275 millimeetrit. Lisaks on siin kasutatud märkimisväärselt hea soojapidavusega 3-kordse klaaspaketiga puitalumiiniumaknaid ja oluline on veel lisada, et kõikides korterites on soojusvahetiga moodne sundventilatsiooniseade, mis siis tagab püsivalt hea sisekliima ruumides, samuti minimaalse soojakao läbi ventilatsioonisüsteemi. Samuti tagab säästlikkuse madalad kasutuskulud põrandaküte, mis on paigaldatud korteri mõlemile korrusele. Välisvalgustusena on ette nähtud LED-valgustus, mis siis sobib ideaalselt kokku sellesama hoone energiasäästliku kontseptsiooniga. Hoone välisseinad on tehtud termoprofiilist teraskarkassist, mille põhiline erinevus väga laialt kasutatava puitkarkass seinapaneeliga on siis see, et tegemist on täielikult mitteorgaanilise materjaliga ja mille eeliseks võiks olla see, et selle kaudu on minimeeritud niiskuskahjustused või niiskusest tekkida võivad riskid ja seda kaudu ka omaduste säilimine pikema perioodi jooksul. Tegemist on fassaadis ristkiht limbuit plaadiga ja samuti on siin kasutatud siis sellist heledat viimistlusplaati. Hoone arhitekt on Pille Nagel, kellega meil on ka varasem edukas koostöökogemus ja üheskoos sai neid erinevaid
fassaadilahendusi üksjagu põhjalikult läbi töötatud ja oleme samuti seda meelt, et lõpptulemus on päris hästi välja kukkunud. Kas veel saab siia ka kodu broneerida? Veel on võimalik.